Nyob zoo na yom, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws. Hnub no na yom, hnub no kuv coj nej los mus saib qhov xov xwm na. Ntawm qhov no nej pom tau, nws kuj zoo li no xwb na yom, tiam sis ntxim nws kuj tsis muaj, tsis muaj dab tsi na yom, tsis muaj dab tsi, ntxim li kuj yog ib yim, ntawm no yog ib yim kwv tij co na. Lawv lub pas ntses nyob rau hauv lawv lub vaj no na. Qhov no kuv tsis paub tias xyov nws muaj tseeb los kuj tsis muaj thiab. Tab sis mas raws li lawv yim kwv tij co los nyob ntawm no mas lawv hais kuj nyuam qhuav sim sim tau ib as thiv los muaj, muaj ntev lawm tub. Kuv lub pas ntses no sij nroo nroo hauv no tuaj puas yog? Nws nroo zoo cas no? Poog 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 no, nrov nkaus hauv no tuaj los. Twb tau cov mus xauj saib. Nrov no tuaj ntag puas yog? Tso pas ntses xwb mas tab cas cov nrov poog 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 no, nrov kiag ntawm qab tsa no hauv tuaj. Nrov yam yus khob xyoob los sis nws nrov zoo cas? Hauv no nws txawm nroo nroo cuag ntaus liaj no. Lub pas ntses no twb tsis muaj dab tsi mas cas txawj nroo xwb ne. Hauv no puas muaj ntses thiab? Muaj ntses thiab los? No kuv ib hnub nws nroo pes tsawg zaug? No kuv koj puas hnov nroo pes tsawg zaug lawm? No kuv koj puas hnov thiab? Koj tsis hnov. Ub, zoo no xwb cas nroo nroo hauv tuaj ne yom. Nroo poog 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 no los. Pas ntses no ntawm sij nroo nroo na, paub tias nroo dab tsi tuaj ua lawv yim no thiab tsis tshua kub siab nyob lawm ntag hos. Ib tuaj saib saib lawv nws nroo cas no lawv. Hais nroo no tuaj nkaus no na. Nroo nkaus ntawm kuv nqus ze ze. Nqus kiag no. Ntawm no yog lawv lub tsav dej. Tsav dej. Lub tsev, lub tsev nyob ntawm no. No kuv, thaum nej nyob tsev nej hnov nroo puas yog? Thaum nej nyob tsev nej tuaj txog no nej hnov nroo hauv tuaj, nroo ib yam no. Koj muab ib tug tab pas khob kuv mloog soj, kuv muab. Nroo, nrov yam li nkaus li koj. Nws puas nrov ntev thiab? Nrov ntev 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 ib chim nws mam li ntsiag lawm puas yog? Cas txawv cuag thiab, nws txeeb nrov poog ntau ib yam li koj xwb koj hais. Vaj tsev kuj nyob xav xiav, nws tsis ntxhaj ntxhaj yuav pob tes thiab na yom. Nej lub tsev kuj nyob zoo thiab na. Pem no kuj tiaj them na. Lawv ua kiag lub pas ntses ntawm no ntswg loj kawg thiab na. Tej kiv tshwm sim tsis paub tias tshwm sim li cas na. Kuv thaij pem qaum tsev nej saib pem no ne. Tiaj them na. Qaum tsev no kuj tiaj them thiab las. Tsis ntxim li yuav pob tom nws ho yuav nroo koj na yom. Tsev no dav yeej tiaj kawg na. Tsev kuj tiaj kawg na yom. Hnub no wb ob tug tuaj saib na. Lub zos lawv tau luag nyob lawv hais hais ces hnub no wb tuaj saib saib lawv ho muaj kev tshwm sim li cas. No kuv thaum no nrov dej puas nqes los dej tsis nqes li? Thaum nrov no pom npau npau ib kab npuas tau, npau ib kab npuas tau thiab. Npau kiag hauv no, nws thaum nrov kiag no nws npau kiag npua, npau kiag npua ntawm hauv tuaj tom no los. Ntawm hauv no mus tod. Npau yeej ncaj ho mus kiag tod lawm. No kuas ib pliag rov qab npau tuaj. Ho no kuas dej mas dej tsis nqes li thiab. Txawv cuag ne yom. Yog dej nqes nqes mas paub tias yuav cuag nkaus yuav pob mus mas yom. Tab yog dej tsis nqes thiab na yom. Tsis muaj dab tsi mas koj nyob txhob poob siab rau qhov ib ob hnub no koj txiv twb los thiab pob. Yuav ho ntej koj txiv mam los no koj txiv mus tsham lawm no. Yeej nyob zoo na tej no, yeej nyob zoo peb tsuas thaij no nej saib xwb, tsev no lawv yeej nyob zoo no. Nim tab kaum nrov tuaj tsis paub tias kiv tshwm sim dab tsi. Ua lawv twb ntshai zog lawv twb hais zej hais zos pem tej zos paub tag ib hnub ib tuaj xauj na. No xwb, npaiv npaiv nej os, lwm hnub tias muaj qhov xaim zaj loj tshaj no peb mam saib lawm.